Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no ces mus cuab nas lawm. Nqa cov xyum koob no coj mus cuab nas. Peb hnub no ces nas los tsis tau lawm. Koj mus dab tsi me tub? Cuab nas los? Puas tau? Nyuam qhuav mus cuab xwb. Qhov mus cuab xwb tsis tau paub xyov puas tau thiab, tiam sis mas ces mus saib puas tau na. Tus kam tub no nrog mus thiab na. Ces yuav npaj mus cuab rau pem no lawm. Mus cuab rau pem no seb. Ces tuaj cuab li no, tuaj cuab tas li no lawm na. Ces ib chim tsaus ntuj mam li tuaj suav seb puas tau nas na. Tej hav zoov zoo li no xwb na. Tam no ces mus suav nas lawm na. Mus no rau tod seb suav puas tau nas na. Tej no ces hav zoov xwb na. Tiam sis tsis muaj ntoo loj, no ces yog tej roob siab siab tom tej hav zoov deb deb ces muaj ntoo me me li no xwb na. Mus suav nas seb puas tau nas os. Caum kuv mus saib na. Ntais ncuav no na. Tsis mus nram ko, tsis mus nram ko. Ces tau tus nas ncuav, xyum koob no na. Tais dawg lub taub hau na. Tais dawg lub taub hau. Nag hmo mag lawm, cas nag hmo tsis tuaj suav. Tais dawg no, muaj ceem tiag tiag na. Mus saib rooj no puas mag. Ub, tau ib niag sub, tau ib niag. Tau lawm. Tau ib tug nas no. No yog cov nas uas taub ncauj ntev ntev ib no. Nas yuav tsis, nqaij nas yuav siav na. Ua rau lauj kaub no na. Nqaij nas ncuav. Pa lwj lug, yuav siav lawm na tsoom phooj ywg na, yuav tau noj ntag. Ib me ntsis tseem tau noj lawm ntag. Nqaij nas siav na, noj tus no saib puas qab. Nqaij nas mas qab tiag tiag.